Okwesharinga okwo kwaba kuri okw'obusingye, okutaanaho n'okwo oku baingi imwe mumanyiriire. Abashuubuzi nibagira ngu obu nibwo bwire abu kirikukwataho kuruga omu kampuni ya Nile Breweries okwija kuhurikiza enshonga zaabo ahakuba kitari ekyo obu nibwo bwire kwekwatiramu kutandika kuronda abo abaraabanywere amaarwa ninga shi okugaguza kugahitsya omu byaro nk'oku barikukora. Enshonga eyateganisa abantu aba n'enshonga y'ecupa ei barikugira ngu kampuni eshaziremu ngu buri mushuubuzi yaaba nayenda kushuubura amaarwa aga aine kuba yaaguzire ecupa ensya kandi ekirikubasaasa baaba baaguzire ecupa ezi bakazigarurayo omu kampuni, kampuni ebaheereza ecupa ezindi ezirimu amaarwa kwonka zikuzire kandi ezaazihwiremu kwenda kuzigarurayo kampuni eyanga kuzigarukana erikwenda ngu bagure ezindi. Nituruga tushopinga amaarwa Batuheereza empute zaabo zikuzire. Okigireta empute yaaba ekuzire, okiza kugibagaruza bagira ngu nibenda sente za empute. Turi abashuubuzi b'amaarwa, batuguza bakatuguza empties kwonka tibakwenda ngu empty ezirakure bazigarure omu factory bakore ensya bazigarure. Mbwenu amarwa gaabo gaaturema. Nitubakorera esente kwonka tibakwenda kukimanya. Nibatujooga oshwa ngu ebi turikukora tibyine na mutwe na kibuno. Nibatureetera amaarwa tukifunduura amaarwa gaabo tushanga amacupa gakuzire gatandikire kwonka gakuzire. Hati bo bagira ngu ecupa tibakuzitwara kandi baatugurize empty zaabo. Oihireho enshonga y'ecupa, abashuubuzi nibagira ngu Nile Breweries abantu ebi erikubasindikira hati batandikire kubagyema na gamwe omu maarwa. Zoona zita ahansi. Bakwata kasorayiti bagiteeka omu kiraabu bitakwinganisa sente. Hati ekyo nikitubuzabuza ahakuba eriya n'eyenda na kenda endiijo n'emitwaro ena n'ekicweka hati bagiteeka omu yenda na kenda titukumanya oku bakukibara. Amarwa mbare ngu empty tibarikubaasa kuzikora bagateeka omu bibuyi tushubure omu bibuyi ngu egyo ni biya nimwo eri. Omu mwanya ogwo twabaasa kuhikirira omwe omu bantu orikuhitsya abashuubuzi aba amarwa aga kandi ogwo ku twamubuuza nshonga egi yaayanga kugigambaho. Twabaasa kuhikirira na manegya w'eitaagi rimwe rya kampuni ya Nile Breweries kandi eitaagi eri nirishangwa Rwebikoona kandi ogu nawe ku twagyezaho kumubuuza aha nshonga z'abashuubuzi ezi baba nibetomboitaho, ogu nawe tiyakunda kugamba. Abashuubuzi nibenda hati ab'ekikukwataho kuruga omu kampuni ya Nile Breweries kubeetera orukiiko babashutamise babagambire n'enki ekirikugyenda omu maisho. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon.